Kandi eiziina bayeta MZ Andre, turi omu kiguuturo kya 91.8 Boona Radio. Of course twine abeshongozi bingi, twine Chameleone, twine Sheebah, twine Rasta Charles, twine Pretty Mark, twine Posha UG. Aboona tubaine aho muri kunyenzire nti okuhiseho omweshongozi omwe obaasa kuba nakiteera akagijanjabaza. Of course tumwenzire ngu tumureete aha kandi omurebi wa Nkore Media TV obaase kuba nomanya omweshongozi ogwe noha. Of course nkuza kumwikiriza. Mwebare kumpa akazindaaro. Amaziina gangye ninye Posha UG. Kara tinkumanya ahabw'enki noofa ki bitakukwata. Ifa kinensi. Exactly, noofa nooruga omu. Ejo ramanya rukungi. But it's okay. I am not a political artist, I am an artist. Nooreeba nyine na ka design, nyowe nkunzire ka design. Owacurira yakyenga. Anyway, twenzire ngu otugambire. Musical journey yangye maziremu, I think, commercially 4 years because I'm a 2020 artist. Ebishongoro bingi. Eh? Ebishongoro. Ebimukumanya ni nka 5. Posha nonda kutufera guy. Anyway, akale twenzire ngu otugambire obundi aho watandikira music, oyine collabos, tugambire. Ona sho nkozire collabo na Omega. Nakora collabo na Bruno K. Enyine ndijo collabo eriyo neija. Bruno K ogwo wa Kampala. Andiga. Anyway, Tamuzinda. Ine collabo ndijo neija ugateka. Ntebyo nkabirebo bya Bruno K nangwa bya trending simanyi Bruno K simanyi yarugira ali kikagenda kita mukandi mutuferaferamo. Tukagenda tutyo twasharamo ekintu kukimarira. Twakimarira batyo. By the way, kuti murundi gwanje gwokubanza kwija Rukungiri, ogwo gunija ninko murundi gwa 7. At this point ndaje kutandika kwija kutura Rukungiri. Nijo ndaze. But abantu ba Rukungiri, they are okay, they are verified, they are receptive, nibatuku. Uyo mushaija. Eh? Uyo mushaija. Nonda kupa mushaija. Uyo mushaija. Owa Rukungiri. Aro wanterera akazima. Anyway, twenzire tugambire music yawe. Twenzire tugambire a music yawe aho wagitandikira. Oyine ebyeshongoro wabitugambira. Naye ekyeshongoro kiri ekisani kiya. Talented. Nenshazi ekya Bruno K. Kiya. Okangwisa enshazi nkola nka Kristo okam. Ari no watera keshongoro kamashaza. Kanonya we ninye. Obanza itabantu. Anyway, atwenzire ngo tuhereza akapera tukuhendera ogambira nomu rebi wa Nkore Media TV akagambo kamwe. Abarebi ba Nkore TV mwebare kutukunda, mwebare kupushinga western music. It is not easy konka mwebare akapera nonda kaye. Korati, tuhereza akasi. Nka Kristo kambamba tatu yawaha mutima nkajeteza. Omubinji tukeronda otari cherejera avoka. Puro! Iraka ryaba ryarire mu kibenaro ga stage munyesasire. Alimba, alimba, alimba. Anyway, music atendeka ryari? Music nkagitandika nkumi official 2018, 19. Mpaka na hati nchiri munindwana n'endongo ya Western Uganda. Konka so far so good. Ebintu Anyway, twenzire ngo tugambire obundi music yawe owakubana agenda notanje nakubasa kuba nakifuna ka internet social handles zigambira abantu abariyo nabakureba. YouTube ninkozesa Pretty Mark, Pretty Mark official YouTube, ningashi aha social media handles zanje zona ninkozesa Pretty Mark. Eji Nkore Media TV obundi murebi owabasa kuba nategwito kandi tujye mu kiguturo cya Bona FM, akameramani wano yereka kuriya, that is backstage. Ora chimu Pretty Mark twenzira tugambire tukuhendera akeshongoro kawa karoni kasi anikai. Akashongoro kanja kasiyamba ketare totyo featuring Rab J Chafayo. Rab J Chafayo. Yes. Twenzire ngutaka hendire tugambire tuhereza akapera akeshongoro ako kahereza akapera abantu bakakase ku aniho riho. Tuhereze tuwe tuwe tuwe. Anyway, tuhereze akapera. Konka leto tyo tujikuratisa cheshongo chiba kwata chumika. Chumika byona music tuhereza akapera ka chumika omuntu akakase mu baria. Eza shaha ndiyo mu vibe yechiguturo. Akapera mu nsasire tandakaba. Ekintu ya janja of course twatwine Pretty Mark of course wari Nkore Media TV akandi tucakuretera nabandi nabandi nabandi. Ekintu kya buriijo hati kiri nk'oku waakureeba ow'egomborora aine eibondo, otogomborora agomokire ashaka akozire ekikanda. Utakaba wareba ebyanje, Rasta kaba. Okay, anyway, Rasta yakora abarebi abankole a Media TV. I greet you in the name of Hail His Majesty Selassie, the conquering Lion of Judah. Ejo nenda musiyo Rasta. Wagwana walipanda mzee. Of course, ogwo niwe Rasta Charles, kandi tumwine hano yo muri Rukungiri, nitwenda ngo obundi butwamugwireho aje natuganiraho. Rasta Charles, Rukungiri kanoshwa negira kukwakira butosha. Ubu digendani. Kikoro. Turukungiri yonka. Kugira ngu nimbakorera eki bakwenda kyenyine. Mizo kateekamu akabazi onashiwe. Hati yewe kiwareeba aha stage ekyankizibira abantu kumpagira niki? Ekinkora nkishemeza abantu, so nikyo kureba nibampagira. Andre akande ni Nkole a Media TV, akandi twamakanda twagasiba omuri Rukungiri abona radio renejaguza emyaka 7. Rasta, twezire tugambire music egi nogire bota music ya western eja aho twahika nkiwe legendary, oko kureba abaana nibaza stage nibatera, abaana nibashoza video, nibashoza audio, iwe uko omuntu okitwiremu bwire buringwa noreba music yitwereye neza nkahe kandi yahika nkahe? Music nka music, especially ya western. Niyo nkugambaho. Music nka music omu western region eriyo ne improving kyango. Only that ekintwire ningambira abaana abeshongozi biine kwihaho amarara kandi bakakora music ey'abantu barihe message.